Привет, привет. У нас всё хорошо, так что не переживай. Даур Хмелиов диит аруаҩ ҭаацәараҿы, ҽакалагьы зыҟаломызт, иаб ила иааӡаз аҟазшьақәа зегьы иара иԥсҭазаарахеит. Арратә усзуҩ изанааҭ шьҭикааит. Валери Хмелиови Лариса Бганԥҳаи рыҷкәын аамсҭашәала драаӡеит, аламыс пату ақәҵара зылшоз уаҩны ишьапы дықәдыргылеит. Урыстәылатәи апедагогикатә университет даушьҭымҭан. Есымша игәы иҭыхоз акы акәын, иԥсы зегь зыдҳәалаз аҩбатәи иԥсадгьыл Аԥсны дынхо, аус иуа дҟаларц. Ус иагьыҟаиҵоит. Аԥсынра дшатәылауаҩу еилкааны аусура далагоит аҳәынҭқарратә ахьчаратә маҵзураҿы. Шықәсыктәи иусура иалҵшәаны аҭак зықәԥхықәу аусзуҩ ҳәа далкаан, Аԥсны аҳәынҭқарратә шәарҭадаратә маҵзуреи Урыстәылатәи афедералтә шәарҭадаратә маҵзуреи рҟынтәи еиуеиԥшым аччаратә ҳамҭақәа ианаршьахьан. Абра иахьа еизаз ауацәа, аҭынхацәа, Хмелиов Даур Валери-иԥа, шәыбзоурала наунагӡа игәалашәара зку ахаҳә ашьҭаҵара даараӡа акыр иаԥсоуп ҳара ҳзын. Ихьӡ камшәаат, игәалашәара ҳцәымӡаат. Згәы зқьаз уаҩны иҟаз иакәын Даур, амцҳәара бзиа ибаӡомызт, амц зҳәаз уаҳа дуаҩуп ҳәагьы дихәаԥшуамызт. Абас ҟәышрала иааӡаз Даур аусура дацәаашьомызт, игәы аартын. Аӡә ацхыраара даҳәаргьы мап зцәикхьаз дыҟамызт, иаб дшаԥсыуамызгьы аԥсшәа идыруан. Ус Аԥсны дшыҟаз аҭаацәара далалоит, анаҩс Аҟәантәи ҩаԥхьа дхынҳәуеит Урыстәылаҟа. Апатриотизм злааӡаз Даур Донбасс имҩаԥысуаз агәаҟрақәа дрызхьааны, иҭаацәа ааныжьны, гәыҩбарак ҟамҵакәа, ишәарҭароу амҩахәасҭа даныланы еибашьра дцоит. Деибашьуан Донецк, Луганск, иара убас Запорожтәи аобласт аҿы. Дҭахоит сынтәа лаҵарамзазы, 36 шықәса дшырҭагылаз, иҩыза дшеиқәирхоз. Аибашьра ианалага иасҳәеит: «Даур, говорю, уара заҵәык уоуп исымоу, говорю, саргьы схәыҷӡам, уаб анышә дасҭеит, говорю, скажьны уцоит, говорю, исыԥсыхәои? Ухәыҷқәа, говорю, зааӡода, бара быҟоуп, мама», иҳәеит. «Сара сымцар ада ԥсыхәа сымаӡам», иҳәеит. Аԥсны аибашьра анцоз, ԥшьышықәса схыҵуан, ибгәаламшәо, говорит, усҟан ишԥабҳәоз, Урыстәылантәи, Кавказынтәи иааны ацхыраара ҳарҭоит, ҳрыхьчоит ҳәа бҳәон, иҳәеит. Убра, говорит, абыржәы аибашьра ахьцо, говорит, ахәыҷқәа сзыԥшуп, иҳәеит, саргьы, иҳәеит. Может, какой-нибудь дядька приедет, нас будет спасать ҳәа. Я должен туда, говорит, поехать. Даур Хмелиов ашколи аҵараиурҭеи данырҭаз аамҭазы аҭаҷкәымҟьара далан. Апауерлифтинг азы аспорт азҟазарахь дакандидатын, иӷәӷәоу, иласу атлетиказы аспорт азҟаза иакәын. Уи алагьы иубарҭоуп ачҳара злаз уаҩны дшыҟаз Даур. Еилҟьара мацара иҩызцәа иџьаршьон, ицеибашьуаз аруаа ирҳәоит, Даур аибашьратә цәаҳәаҿы иааирԥшуаз агәымшәара аҩыза шрымбацыз. Ихәыцуаз аоперациақәа ирыбзоураны, ԥсыҭбарак ҟамлакәа, аӷа иҭыԥ рнапахьы иаарго иҟаиҵон, аха аԥсҭазаара иара атәы ҟанаҵеит, иҭаацәара ԥшӡа далшәеит. Иҩызцәа аԥхьа инаргыланы иҭабуп ҳәа шәасҳәоит, Аԥсны аҳәынҭқарра ашәарҭадаратә комитет аиҳабы аԥхьа днаргыланы, аџьабаа идызбалаз, амҩа дықәызҵаз, хәыҷык имаҷны аус иуит, аха всё равно ихы ааирԥшит, абра ишьҭеиҵаз ауасхыр, иибаз, иҟаиҵаз, дызҿыз, Урыстәыла ахьчара дцеит, ихгьы иақәиҵеит убра. Даур Хмелиов цәгьала бзиа ибон Аԥсынра, ҩнысгьы иԥхьаӡон. Иԥсы ҭанаҵы иҩызцәа иреиҳәахьан, ак сыхьыр Аԥсны саб ивараҿы сышәжы ҳәа. Иахьа изқәа ҭыԥ итәыла гәакьаҿы иҟоуп. Даур иҭынхеит ҩыџьа ихәыҷқәа. Аԥа, аиашьа, аб Даур Хмелиов иҩынтәны Афырхаҵара аорден ианашьаразы ихьӡ рҳәахьан. Урыстәыла Ахада идҵала уи ахьӡ ҳаракы ихҵахеит данҭаха ашьҭахь. Иахьа инышәынҭра иахашәыршәыруеит аибашьратә цәаҳәаҿы ицыз абираҟ. Нала Чхьынџьериаԥҳа, Рада Чачааԥҳа, Инал Ӷәынџьиа, Аԥсуа телехәаԥшра.